Hey, Max. Hvað? Ég keypti þau. Flest þeirra. Hvert erum við að fara? Nú, besti dagur lífs þíns. Mér fannst þú eftir að fá almennilegt sæti. Lagi? Ég döð hrædd. Af hverju? Ég búin að horfa út gluggann í 18 ár og dreymum hvernig hann væri að sjá ljósin svífa upp í himinin. En hvað ef ég verð bara fyrir vonbrigðum? Engar áhyggjur. Og ef ekki, hvað ger ég þá? Og það er það besta við það. Þú ferð og finnir nýjan draum.